Buenos días loliperos, bienvenidos una vez más a mi canal. En el día de hoy le traemos un top 4 para que ustedes puedan elegir el mejor microondas con grill calidad-precio del mercado, con sus características y todo lo que debes saber de cada uno. Sin más, vamos con el video.